Helo a croeso i'r ail sesiwn TGAU Gwyddoniaeth Ffiseg. Heddiw yma fydd Jonathan Williams yn mynd trwy topig arall efo chi, sef ymbalydredd a niwclear. OK, diolch John. Croeso'r pobl sydd yn ymuno gyda ni yn fyw heddi. Gobeithio popeth yn iawn gyda chi dros Cymru fach. Fi'n mynd i fynd dros o'r testyn o ymbalydredd niwclear. Beth byddai'n edrych ar wneud yw edrych ar cwpl o testunau, enghraifft, byddai'n disgwyl ar y rhif niwcleon, sef faint o protonau a faint o niwtronau, a fel mae hwnna yn plethu mewn yn y byd ymbaledron. Mi fyddai hefyd yn disgwyl ar pam mae ymbaledredd yn digwydd yn y lle cyntaf. Byddai wedyn yn symud ymlaen i gweud y byti mathau gwahanol o ymbaledredd sydd gyda ni, sef alpha, beta, gamma, falle bod chi wedi clywed amdano nhw yn barod. A wedyn i gorffen, byddai'n gobeithio dangos chi fel i cydbwysio hyfaliadau ymbaledrol. So, na'r plan sydd gyda fi am y 40 munud nesaf. Fel byddai'n mynd ymlaen, byddai'n esbonio pethau, a wedyn byddai yn wneud cwpl o cwestiynau o cyn papurau. Os ych chi'n fyw ar hyn o bryd, mae croeso mawr i chi i teipo mewn yn y chat unrhyw cwestiwn. Bydd Mr John Williams yn gallu ateb peth o'r cwestiynau i chi, os ych chi moyn gofyn, unrhyw beth o gwbl. Cofiwch hefyd bydd y fideo yma ar gael ar ôl heddi. Mae'n cael ei roi ar YouTube, a fi'n credu bod gwefan ble chi'n gallu mynd arno fe i cael adolygu. Felly, bant a ni, a peth cyntaf ni'n mynd i sôn am byti. Dy pryd i fi'n dechrau gyda ymbaledredd, fi'n hoffi dechrau gyda y map hyn. Mae lot o bobl sy'n mynd yn clywed y gair ymbaledredd, dyma rhywbeth yn ymbaledrol, radioactive am radiation. Mae pawb yn cael llon twll o ofon oherwydd y gair. Mae'n meddwl bod unrhyw beth ymbaledrol yn beryglus iawn syth. Y peth cyntaf i gofio yw fod ymbaledredd naturiol gyda ni o gwmpas ni. Ni'n galw fe'n ymbaledredd cefndir. Mae lot o'r ymbaledredd hyn yn dod yn naturiol o'r ddaear. Mae gyda ni creigiau granite yn enwedig sydd yn y ddaear, a beth maen nhw'n neud, maen nhw'n dadfeilio, a mae nwy redon, sef nwy ymbaledrol, yn codi mas o'r ddaear, a mae'n digwydd trwy'r amser. A beth mae'r mapyn yn dangos i chi yw ble mae y rhannau mwyaf ymbaledrol naturiol yn Prydain. Y mwyaf tywyll yw'r ardalodd, y mwyaf ymbaledrol yw'r ardalodd. So, peth cyntaf chi'n sylwi o ran ymbaledredd redon, yw'r gair. So, nwy yw sydd yn codi o'r ddaear. Beth chi'n sylwi yw mae Cernyw, sef Cornwall, yn ymbaledrol iawn. So, mae lot o llefydd gyda chi yn Cernyw, ble mae'n amhosib i adeiladu tŷ. Neu os chi yn adeiladu tŷ, mae gofyn bod chi'n ofalus iawn, bod chi'n rhoi haenen plastig, eitha trwchus o fewn y tŷ ar y llawr, stopo'r redon hyn rhag ddolani'r tŷ. Mae'n mynd dod i Cymru, i fi yn byw yn fan hyn, y tŷ fi draw fan hyn, so fi yn ochr Sir Gyfyrddin. So mae Sir Gyfyrddin ei hunan, mae tipyn bach o ymbaledredd gyda ni. Fi'n cofio amser wnaethon ni estyniad yn y tŷ gyda fi fan hyn. Goffon ni cael redon check, cael gweld faint o redon gyda ni. Oherwydd ni, ond nhw'n goffod roi'r haenen plastig in, a hefyd goffod yn siŵr bod yr air yn mynd i treiddio mewn, bod vents gyda ni, yn y llefydd cywir, jyst yn neud yn siŵr bod y redon ddim yn adeiladu lan. So, fi ddim yn gwybod ble mae pobl sydd gyda ni heddi yn dod o fewn Cymru. So, chi fod, mae gyda ni ardalodd, so mae'r ardalodd o Powys gyda ni, mae tipyn bach fan hyn. Mae'r ardal top yn ben, sort of Clwyd, byddwn ni'n galw falle hwnna. Falle, mae Mr John Williams yn gwybod yr ardal
gogledd efallai yn fwy na fi, ond fi'n gwybod gyda ardal Gwynedd, okay? Mae gyda Gwynedd tipyn bach o granite yn yr ardal yna, fi'n meddwl falle rownd yr wyddfa bydde mwy na dim. Okay? So mae tipyn bach o redon gyda ni fan hyn. So hwnna yw'r peth cyntaf. Nesaf, okay, ni wedi siarad ti bod dyn ni ymbyledredd naturiol o gwmpas ni. Os, mae lot o'r ymbyledredd o gwmpas ni yn dod o'r ddaear. Okay? Mae tua hanner o'r ymbyledredd naturiol, okay, sef hwnna, okay, sef redon, mae'n dod o'r ddaear. Wedyn, ble mae'r gweddill yn dod o, yw mae tipyn bach o bwyd, credwch y byd o, yn naturiol ymbyledrol, a diod. Y bwyd mwyaf ymbyledrol fi'n gwybod am yw bananas. Mae tipyn o potasium yn bananas sydd yn naturiol yn ymbyledrol. Mae banana scale i gael gyda chi, byti faint o bananas a faint o ymbyledredd byddwch chi'n cael. Mae hwnna'n rhywbeth eitha doniol i chi disgwyl lan. Cosmic, mae hwnna'n dod o'r gofod. So, os mae tipyn bach o ymbyledredd yn naturiol yn dod o'r gofod, mae'r haul yn cynhyrchu tipyn bach o fe. Wedyn, meddygol, mewn ysbytau chi'n cael x-rays a maen defnyddio ymbyledredd mewn triniaeth o cancer. Wedyn mae gyda ni arfau niwclear sydd wedi achosi tipyn bach o ymbyledredd naturiol. So, ie, mae ymbyledredd dyn ni naturiol o gwmpas ni. Dyw e ddim yn wneud unrhyw beth difrifol i ni, oherwydd mae pa mor gryf yw e, faint o curiadau yw e pob muned, dyw e ddim mor gwmynt â ni. Okay? So, dyw e ddim yn rhywbeth dylech chi fod yn becso byti. Dim ond yn becso byti fe pan mae'r lefel yn mynd yn uchel. Cwestiwn maen nhw'n licio gofyn yn TGAU yn aml iawn yw beth yw yr uned am ymbyledredd, a'r uned yw y becwarel. Okay? Byddwch chi ddim yn cael y cosbi, os byddwch chi ddim yn sillafu hwnna'n yn anghywir mewn arholiad. Os ydych chi'n cofio BQ, mae hwnna'n aml iawn yn digon i cael marc i chi. Beth yw'r becwarel? Faint o toriadau niwclear sydd yn digwydd pob muned, pob eiliad. Okay? I ni fel arfer mewn labordy yn mesur faint o curiadau ni'n cael pob muned, byddwn ni'n rhannu hwnna gyda 60, a byddwn hwnna wedyn yn rhoi ni faint o curiadau pob eiliad sydd gyda ni, a hwnna yw'r becwarel. Yn y byd ymbyledrol, mae rhan fwyaf pobl yn mesur lefel ymbyledrol mewn sieverts. Dyw hwnna ddim yn y cwrs TGAU. Ond mae'n rhywbeth dda i cael gwybod y byti, achos y sievert yw rhywbeth maen nhw'n yn defnyddio i gweud faint o dos o ymbyledredd chi wedi cael mewn blwyddyn. Mewn blwyddyn, i ni fel arfer yn cael beth maen nhw'n galw'n 2 millisievert. Okay? Mae'n werth i chi gwybod, pob tro chi'n cael X-ray ar dannedd, i chi'n cael dos o 0.01 o millisieverts. Okay? Mae chest X-ray yn rhoi 0.1 sievert i chi. Beth sy'n eitha diddorol yw, os ych chi mewn y wyren, okay, fi gewch chi fwy o ymbyledredd mewn y wyren na beth i chi ar ddaear. A mae'n gweud fod hyn, os ych chi'n hedfan criw mewn y wyren dros blwyddyn, byddwn nhw'n cael 9 millisievert. Okay? So maen nhw'n cael dros 4 gwaith fwy o ymbyledredd, okay, mewn y wyren, beth maen nhw'n cael ar lefel y ddaear. Hwna, ty bach o cefndir i chi. Nawr i symud ymlaen i chybod, beth yw ymbyledredd i ddechrau. So maen nhw'n gofyn i chi pam mae pethau yn ymbyledrol. A mae'r ateb yw oherwydd mae gyda chi niwclews sydd yn ansefydlog. Okay? A mae'n ansefydlog oherwydd mae cydbwysedd, mae diffyg cydbwysedd gyda chi, rwy'n nifer protonau a niwtronau sydd yn y niwclews. Okay? Ni'n galw fe'n ymbyledredd niwclear.
niwclear sydd yn neud thermol i gael, sef gres yn dod bant wrth y bethau. Okay? Unrhyw beth sy'n llyru fath o ymbeledredd, fatha microdon. So, i ni siarad i ymbeledredd niwclear i wneud gyda'r niwcleus. So, mae'r diffiniad na, pam, oherwydd mae gyda chi niwcleus sydd ddim yr un faint o niferoedd y protonau niwtron. Dych chi ddim yn cael rhywbeth gormod o niwtronau. Right? Reswm dan yna, mae gyda chi ambell sydd ddim yn ymbeledrol. Right? So, yr ansefydlwydd hyn sydd yr atom. Y peth nesaf am ymbeledredd yw mae fe a natur hap, random, totally random. So, beth sydd gyda ni fan hyn yw atomau, a beth sydd gyda fi fan hyn yw polonium 211. Mae polonium 211 am troi mewn i plwm led. Chi'n gweld, mae rhywbeth yn troi'r cwmwl bach melyn y bant, a mae'n rhoi ymbeledredd. Dim syniad gyda fi pryd mae hwnna yn mynd i torri lan i dadfeilio. Okay? Dim syniad fi. So, ni'n gweud yw fod natur hap gyda atomau ymbeledrol. Right? A mae yn ymrywio. Okay, dewn ni hwnna gobeithio y wers nesaf. Mae chi'n cael ambell un sydd yn dadfeilio yn gyflym iawn, a chi'n cael rhai sy'n ala spel i dadfeilio. Right? Ond mae yn gwbl hap. Mae hwnna'n rhywbeth pwysig i gofio i ateb cwestiynau. Right, y ffeithiau. Mae rhaid i chi gwybod bod 3 math o ymbeledredd yn bodoli, sef a gamma. Ffaith, mae rhaid i chi gwybod beth yw alpha, sef atom neu niwclews o helium. Okay? Os byddwch chi'n gweud taw atom helium yw byddwch chi ddim yn cael marc. Right? Mae rhaid i chi gweud taw niwclews helium sydd gyda chi mewn alpha. Wedyn mae gyda chi ymbeledredd ni'n galw'n beta, a beth yw yw electron cyflym gyda llawer egni yn cael ei taflu mas o'r niwclews ei hunan. Mae'r trydydd math sydd gyda chi yw ymbeledredd gamma. A beth yw gamma? Yw ton o egni yn dod mas o atom. So mae rhaid fod chi'n gwybod y ffeithiau yna. Right? Hefyd, nes mlaen yn y funud, bydd ni yn ar hafaliadau. A beth mae'r hafaliadau yn golygu, mae rhaid fod chi'n cofio, yw fod helium a rhif atomig o 2, a rhif mas, neu niwcleon, rhif niwcleon o 4. A mae gyda'r beta, oherwydd electron yw mae dyfa rhif atomig o -1, okay, a rhif mas o dim. Ffordd i gofio hwnna mewn ffordd yw mae electron, mae gyda fe gwefr charge sydd yn gwrthwyneb i beth yw proton. Felly byddwch chi gwybod y proton, mae dyfa gwefr o 1, a wedyn mae gyda electron gwefr o -1. Na ble mae'r -1 yn dod o mewn ffordd. So mae eisiau gwybod beth yw nhw, a wedyn beth mae rhaid fod chi yn gwybod yw beth yw pwer treiddio nhw, penetration power. Right? Now, mae helium yn cael ei stopo gyda papur, neu tua byti nafaint o air. Right? Dyw alpha ddim yn gallu mynd yn bell o gwbl. Right? Mae'r atom niwclews o helium yn eitha mawr, felly ni gallu stopo fe'n weddol roedd. Right? Mae beta, mae fe yn gallu mynd trwyddo papur, mae'n gallu mynd tua trwyddo 50-60 cm o air. Right? Y
ymell lan at metr, dibynnu fan o egni sydd gyda fe. O'n i'n gallu stopo fe gyda trwch gweddol o aluminiwm. Right. A wedyn mae gamma gyda ni. Mae gamma yn gallu mynd trwy air tipyn o bellter. Right. A mae eisiau plwm eitha trwchus yno chi. Neu concret, metr o concret stopeth fe. Right. Ond mae gamma, mae fe'n bwerus iawn, mae'n gallu mynd trwyddo lot o bethau. Wedyn be mae'n rhaid i chi gwybod yw pwer ioneiddio. Nawr, ioneiddio yw pan mae gyda chi atom, a ni'n gwybod o gwmpas yr atom mae gyda chi electronau sydd yn mynd mewn orbit. Okay. Nawr, os mae atom yn colli un o'r electronau sydd yn mynd o gwmpas mewn orbit, mynd o gwmpas y niwclews, os mae un o'r electronau yna yn cael ei taro mas, be ni'n gweud yw fod yr atom ei hunan wedi cael ei ioneiddio. Right? Nawr, mae atomau medru cael ei ioneiddio gyda ymbyledredd, a mae helium yn ioneiddio pethau yn rhwydd iawn. Okay? Oherwydd ei seisau. Right? Mae gallu bwro'r electronau, bang, bwrw nhw, mynd mas o orbit, mae wedi cael ei ioneiddio. Mae beta gallu neud e, right? Dim mor dda a beth mae alpha, ond mae yn gallu. A wedyn mae gamma, odi, ond prin iawn. So be ni'n gweud yw bod lefel isel gyda fe o ioneiddio. So mae gofyn bod chi yn gwybod y pethau yna i gyd. Nawr, mae dychu'r arbrawf clasig hyn. Right? Os chi wedi gweld yr arbrawf hyn yn ysgol, chi'n lwcus iawn. Right? Does dim lot o ysgolion yn cael rhagor sydd yn gallu dongos yr arbrawf hyn. Oherwydd mae gofyn bod chi a stwff yn beledrol yn ysgol. Felly, mae fideo bach i chi, neu esbonio fe fel ni'n mynd mlaen. Chi'n cael y clics, mae'r deud y cyntaf yna. Ni wedi bod tissue dawn o hwnna. Dwi'n mynd o tin foil. Bach iawn mae wedi newid os rhywbeth. Eithon mewn o aluminiwm. Dwi'n mewn aluminiwm arall. Os mae hwn yn gweithio fi, mae beta gyda fi yn dod wedi cael ei stopo. Tip llwch na fi nawr o aluminiwm. Felly fi'n atal fwyafrif o'r beta. Okay. A fi'n atal y beta sydd yn y llyrydd hyn, yn y stwff sydd yn ymbyledrol. Ymdredd nawr yn heiddo. Ok, so beta. Dwi'n mynd o'r radstwms o hyn, reidian. Sylwch fan hyn, mae'r cyfradd yn cael ar y sgrin. Mae'r aluminiwm wedi newid to bach. Mae'n gweithio fi, to bach. Os mae bita yna, dwi'n rhywbeth. Right, so Mae'r lefel
law sydd yn dongo fel mae pethau yn treiddio trwyddo. Na, ni gallu meddwl amdano hwn, os chi'n meddwl, fe alpha, corheliwm, papur. Yn stopo fe fyna. Fi gan papur a mae wedi cael ei atal gyda gallu mynd trwyddo. Pan mae'n dod i'r corff, mae alpha methu mynd mewn trwyddo croen chi. Right? Mae beta gallu treiddio trwyddo'r coen, ond wedyn yn gallu treiddio yn ddwfwn mewn i'r... a mae gallu mynd mas trwyddo'r ochr arall hefyd. Right, gan i disgwyl ar cwestiwn i wneud arholiad fan hyn. So, beth sydd gyda ni yn y cwestiwn yma? Mae gyda ni ffynonell ymbeledrol, yn taflu mas, yn all-yrru ymbeledredd, a mae gyda ni canfodydd sydd yn disgwyl i weld faint o ymbeledredd sydd yn cael ei fesur. Beth sy'n digwydd, mae gyda ni cyfradd cyfri, so mae rhifydd yn cyfri, a beth mae'n gweud yw, mae'n cyfri 5,000, gyda dim amsugnydd o gwbl. Right? A wedyn, beth sy'n dynnu, ni'n bod cerdyn tenau o flanau, a wedyn mae'r cerdyn tenau ddim yn newid y lefel o gwbl. Right? So, os nagy'r lefel na yn newid o gwbl, mae hwnna'n gweithio fi, right? Does dim alpha yn bresennol. Dwi ddim wedi newid o gwbl. Disgwyl nawr wedyn, mae dy fi aluminiwm, a mae'r aluminiwm wedi mynd lawr ar cyfri, lawr i 4,000. Right, so mae hwnna'n meddwl, mae 1,000 wedi cael ei atal gyda'r aluminiwm. So beth mae hwnna'n gweithio fi, bydd 1,000 o fe gorfod bod yn beta. Os fi nawr yn rhoi plwm, 10 munud i'r plwm, mae wedi mynd lawr tipyn bach. Mae wedi mynd o 4,000 lawr i 500. So mae hwnna'n gweud mae tipyn bach o gamma gyda fi. So mae hwnna'n gweud mae 3,500 o gamma gyda fi. Mae still 500 ar ôl, mae hwnna'n gweithio fi yw fod gamma gyda fi sydd yn bwerus iawn, a mae fe'n gallu mynd trwy 10mm o blwm. Beth mae'r cwestiwn yn gweud hefyd yw mae pob un o'r ffigurau sydd gyda fi fan hyn wedi cael eu cywiro ar gyfer pelydriad cefndir. So, fel o'n i'n gweud, mae gyda ni ymbeledredd naturiol yn y cefndir. Right? Mae tua byti dros muned bydde fe yn rhoi... Fi'n gwybod yn stafell fi yn yr ysgol, pan fi'n neud yr arbrawf, fi'n cael tua byti 30 curiad pob muned. Right? Beth mae hwn yn gweud yw mae'r ffigurau hyn wedi cael eu cywiro. Yn y funed, bydd cwestiwn gyda ni, falle sydd yn wahanol. Ond disgwylwch chi weld, mae hwnna'n bwysig iawn. So, i ateb y cwestiynau, pa un pelydriad sydd ddim yn cael ei ryddhau, wel, beth ni wedi gweud, yw fod bod alpha ddim yn bresennol. So, dim yn cael ei ryddhau yr alpha, oedd ddim wedi newid gyda papur. Faint o'r pelydriad greiddiol sy'n cael ei ymsugno gan yr aluminiwm? Wel, mae 1,000 wedi cael ei gyfri. Wedi cael ei ymsugno gan yr aluminiwm. Wedyn, faint o fe oedd wedi cael ei cynhyrchu gan ymbeledredd beta? Wel, oedd 1,000 o fe wedyn yn beta. So, na'r peth cyntaf, cwestiwn na i ateb. Os oes unrhyw beth chi'n mynd egluro fyna, unrhyw cwestiwn, please taipwch yn mewn i'r chat. Mlaen i'r cwestiwn nesaf, yr un fath o cwestiwn, ble mae gyda ni ffynonell ar y top, a mae gyda ni canfodydd, a mae gyda ni rhifydd hefyd. Os fi'n darllen y cwestiwn hyn, mae'n gweithio ni
mae'r ffigurau cynnwys cyfrif cymedreg y pledriad cefndir o 20 cyfrif y funed. So mae'r ffigurau yma yn cynnwys pledriad cefndir, buccal radiation. Right? So felly, mae'n rhaid i fi feddwl y beth i hwnna a cofio hwnna pan fydda'n ateb y cwestiynau. So beth mae'n gweud, wrtho fi, bysa dim ymsignydd o gwbl, fi'n cael 350. Fi'n rhoi cerdyn, mae'n mynd lawr i 20. Na beth mae'n gweithio fi'n syth, mae gyda fi ymbylydradd alpha. Oherwydd, mae'r cerdyn wedi atal yr alpha. Okay? Mae'r rhif wedi mynd lawr, felly mae alpha gyda fi. Fi'n rhoi aluminium, a yn od iawn, mae'n mynd lan i 21. Nawr chi'n mynd i cael cwestiynau fel hyn hymel llwaith, a chi'n meddwl, dyma fwy ymbylydradd gyda fi. Wel, yr ateb yw, dos dim fwy ymbylydradd gyda chi, oherwydd mae ymbylydradd ar natur, hap natur, a random yn gyda chi, right? Odi, falle bod chi wedi mesur a mae'n 20, byddwch chi'n mesur y tro nesaf, falle bod yn 21. Nawr, mae ymbylydradd gallu newid tymed bach, right? So, byddwn ni'n gweud y newid o 20 i 21, dyw e ddim yn sylweddol, right? Mae hwnna yn meddwl, does dim unrhyw gwaniaeth gyda fe o ran pa fath ymbylydradd. So, os bydde rhywbeth gyda fi'n rhoi aluminium o flanau, a mae di 21 yn lle 20, 21 yn lle 20, mae hwnna'n gweithio fi, does dim beta yn bresennol o gwbl fyna. Right? Does dim newid sylweddol. Fi'n rhoi plwm o flanau, a mae di mynd lawr i 1. Be mae hwnna'n gweithio fi? Wel, mae hwnna'n gweithio fi bod gamma yn bresennol. Nawr, mi'n dod i ateb y cwestiynau. Cwestiwn cyntaf, mae'n gofyn beth yw nifer cymedreg y cyfrifon y funed, average reading, sy'n cael ei hallyru gan yr American 241. Nawr, pidwch at bod a temtasiwn o roi 350 fel atebs yn syth. Odi, chi'n mesur 350, ond beth oedd yn gweud, 20 o fe yn pledriad cefndir. So mae rhaid fi tynnu hwnna bant. Felly, beth sydd gyda fi yw 330. Pa fath o ymbylydradd sy'n cael ei allyru gan y ffynonell? Mae'r bydd ni wedi gweud, mae alpha yn cael ei allyru, hefyd mae gyda fi gamma. Rheswm pam nad oedd angen amddiffyn disgyblion yn dosbarth. Right, un peth fi'n hoffi wneud, mae arbrawf gyda fi ymbyledrol, falle byddai'n dala y stwff ymbyledrol. Os i fi'n gwybod dim ond alpha hwnna'n mynd, a byddai'n pwynt o fet y rhywun, mae pobl yn ffrico mas. A maen nhw'n meddwl, oh my god, fi'n mynd i cael dosad o ymbyledraeth. Nawr os oes gyda chi rhywbeth sydd yn rhoi just alpha, chi'n gwybod dim ond tua beth i'n nafaint mae'n mynd i teithio yn yr air. Felly, os oes rhywun yn aros dros metr bant wrthoch chi, dwi ddim yn mynd i cyrraedd nhw. Alright? So, eglurwch pa mae'r data yn dangos, pa mae nad oes angen amddiffyn disgyblion, wel, mae'r mwyafrif o fe yn alpha, a dyw'r alpha ddim yn mynd i cyrraedd y disgyblion. Okay? Felly, mwyafrif, mae'n saff. Nesa, sut mae'r data yn dangos mae gamma yn bennaf yw'r pelydriad cefndir? Wel, beth ni'n sylwi, faint oedd y pelydriad cefndir? Wel, oedd yn 20. Faint oedd y rhif wedi mynd lawr pan roi'n ni plwm? Wel, ath e lawr 20. So beth mae hwnna'n gweithio fi, oherwydd mae 20 wedi trwyddo, a beth oedd wedi mynd trwyddo oedd aluminium. So mae 20 wedi trwyddo'r aluminium, felly beth sy'n gallu trwyddo trwy aluminium yw gamma. So i ateb y cwestiwn byddwn ni'n gweud, mae 20 wedi trwyddo'r aluminium, dim ond gamma sydd yn medru trwyddo fe, felly hwnna yw y pelydriad cefndir. Nodwch pam mae cyfraddau cyfrif sy'n cael ei mesur tu hwnt i'r aluminium yn wahanol i'r cyfnder cefndir cymedreg. So, pam mae'r 20 yna yn wahanol i'r 21? Beth o'n i'n gweud, oherwydd mae ymbyledriad yn digwydd ar hap, mae'r rhif yna medru bod ychydig yn wahanol.
Felly, na'r cwestiynau, fath o cwestiynau maen nhw'n gallu gofyn i chi sydd yn gofyn i chi dadansoddi rhywbeth oherwydd mae rai chi'n gwybod beth sydd yn gallu mynd trwyddo alpha, beth sydd yn gallu mynd trwyddo beta, beth sydd yn gallu mynd trwyddo plwm, a wedyn dod i ryw fath o dadansoddiad oherwydd na. Right, nawr ni symud ymlaen i rhywbeth sydd tybach, falle tybach mwy cymhleth. A beth sydd gyda ni fan hyn yw, mae eisiau chi gwybod y rhifau atomeg, y rhif mas. Mae'r rhif mas hefyd yn cael ei galw yn rhif niwcleon. Right? Nawr en, beth sydd gyda chi, chi'n neud tipyn bach o hwn yn cemeg hefyd, so jyst twlau ar un enghraifft sydd fan hyn, mae gyda fi lithium. A mae'r rhif gwylod na wastad yn gweithio fi faint o protonau sydd yn bodoli mewn rhywbeth. Mae'r rhif top na, sef y rhif mas neu rhif niwcleon, yn gweithio fi faint o protonau a niwtronau sydd mewn yn yr atom ei hunan. So gallai weid wrthoch chi wrth lithium, mae da fi 3 proton, a mae gyda fi 7 tynnu 3 yn rhoi 4, felly mae 4 niwtron gyda fi. Rwy'n pwysig i gofio yw mae'r rhif atomeg, sef faint o protonau, sydd yn rhoi i chi y math o elfen. Right? Nawr en, mae'n bosib gallwch chi cael rhif mas gwahanol, enghraifft gyda lithium, gwedwch bod yn 9. Ond os mae rhif gwylod na dal yn 3, mae dal yn lithium. Ond os mae'r rhif top na yn gwedwn ni 9, beth byddwn ni'n gweud yw taw isotop sydd gyda ni. Nawr mae hwn eto yn cwestiwn maen nhw'n gofyn i chi mewn arholiad yw diffiniwch beth yw isotop. So byddwch chi yn gweud y diffiniad taw rhan yn y atom, yr un elfen sy'n cynnwys yr un nifer o protonau, ond mae gyda fe nifer gwahanol o niwtronau. Dewn ni cwestiwn wedyn yn y funed sydd yn dangos i chi ynglyn â isotopau. Ond mae'r diffiniad na yn un pwysig iawn. Nawr, pan ych chi'n adeiladu, felly i greu atom, mae eisiau ni adeiladu fe trwy defnyddio protonau a niwtronau. Os mae electronau gyda ni mewn atom hefyd, ond pan mae'n dod i ymbeledredd niwclear, dyw'r electronau ddim mor bwysig yna. Mae fwy o bwyslais gyda ni ar beth sydd yn digwydd yn y niwclews ei hunan. So, fi'n mynd i adeiladu carbon. I greu carbon, mae gofyn bod eisiau yn gyntaf i gyd 6 proton. Mae hwnna'n bwysig, mae'r rhif o protonau sydd yn neud yr elfen. Fi nawr yn mynd i addo niwtronau i fe. Mae gyda carbon mwyaf cyffredin 6 niwtron. Fi'n mynd i addo yr electronau hefyd. Rwy'n ni'n gweud, dyw ddim mor bwysig yna, ond mewn carbon cyffredin, bydda gyda fi 6 electron. Nawr, fel mae'r carbon ar hyn o bryd, mae'r carbon na yn sefydlog, mae'n stable. Dyw e ddim yn ymbeledrol o gwbl. Felly mae'r rhif atomig yn 6, a mae'r rhif mas neu rhif niwcleon yn 12, oherwydd mae 'da fi 6 proton a mae 'da fi 6 niwtron. Nawr, os adau 2 niwtron arall i'r carbon, mae fe dal yn carbon oherwydd mae 'da fe 6 proton. Ond beth sydd wedi digwydd i'r carbon, mae fe wedi troi yn ansefydlog, unstable. Mae hwnna'n meddwl bod y carbon hyn yn ymbeledrol. Mae'n radioactive. Felly, mae ni'n mynd i cael actifedd gyda'r carbon hyn, mae fe'n mynd i torri lawr a mae fe'n mynd i trio mynd yn sefydlog.
Mae carbon yn un o hoff elfennau fi. Felly, i rwedd, mae gyda ni yn corff ni carbon 14. Right? Mae gyda ni 6 yw'r rhif atomig a rhif top yw 14, a mae'n ymbeledrol. Felly, i ni yn ymbeledrol oherwydd mae gyda ni carbon 14 mewn corff ni. Mae carbon normal, mae dy fe rhif atomig o 6, okay, a rhif top yw 12. Right? Ond i chi fod yn ymwybodol, i ni gyda isotop o carbon mewn tu fewn corff ni. Right, nawr ni'n symud i siarad ynglyn â hafaliadau pan mae'n dod i ymbeledredd. Nawr en, beth sydd gyda ni fan hyn yw niwclews. Mae gyda ni rhif atomig o 92, okay, rhif mas o 8. Nawr, mae'r atom hyn yn mynd i dadfeilio, okay, TK, a beth mae'n mynd i wneud yw rhoi bant alpha. Right, cofiwch da alpha yw helium 2 ar y gwylod, 4 ar y top. Nawr, beth welwn ni fan hyn yw hafaliad sydd yn dangos beth sy'n digwydd. Na sylwch ar y gwylod mae dy fi 92 ar y chwith, 92 ar ochr dde. Dyna beth mae rhaid i chi wneud, mae rhaid yn nhw cydbwyso. Okay? So, enghraifft fan hyn, felly cydbwyso. Yr un peth ar y top. Okay? Mae rhaid fod y rhifau yn cydbwyso trwy'r amser. Yna beth sydd yn digwydd mewn sy'ch chi yn trio cydbwyso hafaliadau. Right? Rhywbeth tebyg yn digwydd yn cemeg, ond beth chi'n neud fyna yw chi yn trio cydbwyso yr ions. Right? Beth i ni'n trio neud yw cydbwyso y protonau a'r neutronau ar y ddwy ochr. Nawr, mae beta, os cofiwch chi, yn -1 ar gwylod, okay, a mae fe'n 0 ar y top. Nawr, beth sydd gyda ni mewn yw mae gyda ni carbon 14, okay, sy'n corff ni, a mae'n dadfeilio. Na sylwch ar ochr dde, mae 'da fi 7 - 1. Mae 7 - 1 yn rhoi 6 na sydd ar y chwith. 14, 14. So, os byddwn ni'n trio ateb y cwestiwn hyn, okay, ar yr ochr chwith, 38 - 1, mae rhaid fi cael 37. Ar y top, mae 'da fi 87, felly mae cydbwyso ar y ddwy. Enghraifft i chi to. So, dyna ni fan hyn uranium. Okay, so byddwn ni'n gweud, mae rhif top na yn 238. Okay, mae 234 a'r 4 na yn cydbwyso a ddolan i roi'r 238. Ar y gwylod, mae gyda fi 92. Mae 92 ar y chwith, a wedyn ar yr ochr dde, mae gyda fi 90 a mae gyda fi 2. So mae'r un yn adolan i roi 92. So, na fi un enghraifft fan hyn. Mae gyda fi Americanium, right, a mae hwn yn dadfeilio. Beth sydd gyda ni, mae mae gyda fi atom niwclews o helium, sef alpha. Felly, beth bydd y rhif top na fyna? Wel, 4 dy fe, 2, 4, 1. So, os fi'n tynnu hwnna bant, okay, o 4 bant o'r 241, mae hwnna'n mynd i roi 2, 3, 7 fe. Ar y gwylod, okay, beth bydd y rhif atomig? Wel, mae dy fi 2 draw man hyn, 95 ar y chwith. Yn syml, cymeron ni 2 mas o'r 95, a mae hwnna yn mynd i roi 93. So, lawr a dadfeiliad beta, a newn ni un enghraifft fach fan hyn. So, mae ocsigen, credwch neu byd o, okay, yn gallu dadfeilio, a bydd e'n dadfeilio, a bydd e'n rhoi bant allariad o beta. By'n edrych ar y rhif mas, okay, mae 16 dy fe, mae electron ar rhif mas o 0, felly mae 16 dy fi ar y top. Yn ar y gwylod, mae'r 8 na yn gorfod mynd i 9, achos mae 9 tynnu 1 yn rhoi'r 8. Mae pethau odd yn digwydd gyda dadfeiliad beta. Right? Falle newch chi hwn os bydd ni'n chi lefel ar enghraifft, ond beth sydd yn gallu digwydd yw mae neutron yn gallu troi mewn i proton tra bo fe yn allyrru electron. Right? Newn ni un ar y gwylod. So, mae gyda fi hydrogen.
a mae'n dadfeilio mewn i helium. Okay, mae beta gyda fi. So bydd y rhif top 2 a 0. Felly i wneud e'n hafal ar y chwith, bydd gyda fi 2. Felly ar y gwylod, mae gyda fi 2 tynnu 1. Felly mae hwnna'n rhoi 1 i fi. Right? So bydd hydrogen elfen rhif 1. Felly mae hwnna yn iawn. Okay, gan ni edrych ar cwestiwn arholiad jyst i orffen am heddi. Tebygrwydd rhwng niwcleosau, mae dy fi iodine 53, 123, a mae dy fi iodine 53, 131. Be sy'n debyg? Wel, tebygrwydd, be sy'n debyg gyda nhw, mae gyda nhw'r un rhif atomeg, so yr un nifer o protonau. Cwestiwn nesaf, beth yw'r gwaniaeth? Beth byddwn ni'n neud fan hyn, mae'r gwaniaeth mwyaf yn amlwg i chi, byddwch chi'n gweud taw rhif mas sydd yn wahanol. Beth gallech chi'n neud yw gweithio mas faint o niwtronau sydd yn pob un. So os byddwn ni'n tynnu 53 mas o 123, bydde gyda fi 70 niwtron. Yn yr iodine 131, byddwn ni'n tynnu 53 mas o'r 131, mae dy fi 78 niwtron. Felly mae gyda'r iodine sydd ar yr ochr dde, mae dy fe 8 niwtron yn fwy. Cwestiwn nesaf, beth yw ymbeledredd beta? Syml, jyst rhywbeth mae'n rhaid chi'n dysgu taw electron cyflym sy'n cael ei allyru. Na beth yw beta. Ac i orffen, cwblhawch yr hafaliad. Right, beth ych chi'n gwybod yn barod? Chi'n gwybod bod beta nawr yn goffo bod yn -1. Right? So 54 minus 1 yn rhoi 53 i chi. A'r rhif top na, wel mae hwnna'n 0 fan hyn, so i cydbwyso na 1, 3, 1. Just i orffen, pam mae'n well i defnyddio iodine 123 yn hytrach na 131 yn meddygol? Wel, mae'r iodine 123, beth oedd yn gweud, yw fod yn rhoi allyriad gamma. So mae gamma yn gallu treiddio trwyddo'r corff. Okay. Mae'r iodine arall yn dadfeilio a mae'n rhoi beta a gamma. So beth mae beta yn gallu wneud? Mae beta yn gallu ioneiddio peth o'r celloedd sydd yn corff chi, a dyw hwnna ddim yn peth da. So, diweddglo ar y rhan hyn o ymbeledredd. Fi'n gobeithio falle cario ymlaen gyda ymbeledredd yn y sesiwn nesaf a bydd ni'n siarad y byti hanner oes o stwff ymbeledro. Right, diolch yn fawr i chi am troi lan heddi a gobeithio gweld chi to yn y sesiwn nesaf.